إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب العالمين رحمة مودي باب الموكة سكار ما ببد. رب العالمين جحيل ما بهداية بيند، رحمة مريان ما بد، شفاء بون ساخن ما بنيرد. رب العالمين أب ملت ما وهمي ملت بسلمانا بارزش آتاف ومصيبة ونخوشي الدنيا وآخرته. يلي برات عزيز، مروف هر هيام فترة عبادتك وطاعتك سر مروف رد بورد بري خطبة وصار رمضان ما أداكر ورب العالمين شمحنا قبيل بكت. بشتي فترة كادي موسم حج ديت، موسم خطبة دجين أم جلك خط وسطين نوكو رب العالمين شلاش مهميا قبيل بكت. بل سؤالك من تلفيري أري باشا أف عبادت وطاعت ما كي قبيل آنه، يعني احتمال أم عبادتي وطاعتي كم ما شجرة بسيارش خانة كريا. هر عبادتك وطاعتك لازم أمروف البرب سكنت كرب العالمين أبي عبادتي وأبي طاعتي بتاكر نفيج بتاكر روجي بتاكر حج بتاكر زكاة بتاكر صدقة وخير وخيرات بهر تشتكيها بالقلب برا. كرب العالمين ليش مروي قبيل كيت وعلامات قبيل كرناوي چنا خود باما دي سروي بيت. كا أمش خسارت أنا مش فايزانا كا تعبا ما هاتا نفيسيني وسجل كرن وهاتا قبيل كرن أو تعبا ما بري خسارتي شو. نقطاش هميا مصدر أو فيت هر عبادتك خدام بكت. أولا إن يتأخر راس درز بخد تعالى بينت. أبش همي مهم ترى هر تشتكي نفيج بت روجي بت حج بت زكاة بت صدقة بت تو إن يتأتى أو لوجه الله خد تعالى سرت فرض كري تو وی عبادتي أدات كي. خد تعالى تشتكي سرت نهي كي تو ده خجي بارزي تجبر خد تعالى نجبر شمرم الدنيا ده. نقطة دوي فيت أف عبادته وقت تجدل يقينا بو خد تعالى كر تشمرم شخصي ونفسي تنهي لعنته ده، بل كنت هزر بكي كافي عبادتي جي أزدي تشاواكم فيت أو عبادة جي تريكا كان راس الدرس دبت أو ريكا راس الدرس پیغمبر أبو ما بيان كري صلاة خدي السربن. اگر نبيجة وأكر روجية وأكر حجة وأكر زكاة دبر خدي أفريقيا راس الدرس مثلا پیغمبر نبيجة ده قلت صلوا كما رأيتموني أصلي. ما شروط تويتين ما أركان تويتين ما هر تشتكي نبيجة ده فيت خداني علمك كامل بهابد. لازم همي بسرمانات بزانت أركان وشروط النبيجة چنا شكو سرهمية فرضة. دوزاني مثلا أركان وروجي دي بچه روجي كفه دي چاوا دش كنگي حتى كنگي گيري دي كيش روجي گيري كاش روجاش كي چنده ديدنا هايوه چاوانا اوه هي مهمة. مثلا اكو نيتي إنسان نيتا حجينا بيت أمورت حج بزانت وان تشتا بالتفصيل بزانت أو جدي زبرتا اویدیا پیغمبری قرآن و حدیث که اوه اف نقطه هر دو گلک و گلکت مهمن. جبر هندی آیت قرآن بجد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Heku te divê razîbîna Xudê bi dest xwe ve bînî û te divêt emelê te bête qebîlkirin, ew du nuqta nuqtayekê vêt însan şirîka bi Xudê Teala çênekit, ê niyeta wî rast û durst bo Xudê Teala bit, ne tiştekê li dev xwe kêm kit an zêde kit dîv hewayê nefsa xwe. Eve mecalê hindê tê de nîye însan di îbadet û taeta de ji dev xwe bite muftî û bite wêdî tişta zêde kit. Ne. Ya di wê jî ser rêka pêxemberî û sunneta pêxemberî û silavet Xwedê ser bin, ne kêm ne zêde. Ji ber hindê tu berê Xwedê bo nimûneyekê pêxember behsê rojiyê dikit, Men sama Ramadanen îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Dê kengî gunehên me eslen xefir in bi rojiyê. Heger vê gavê însanek bo siheta xwe me re bi rojiyê bigirit, çi inyeta wî nebit ku bo Xwedê Teala ne Xwedê Teala wekî kiriye îbadetek, kiriye ruknek an jî bo sunnetê bigirit, Bo çi nayê te hesabê? Eger vê gavê yek rabit hindek herekatê nivêjê nefsîn herekatê nivêjê bikit, inyeta wî ew e hindek herekatê riyadiyê bikit û inyeta xwe neynit bo Xwedê Teala na ku ev e nivêja nîvro ev e êvarê ev e mexreb û eyşa na çi bo nayê te hesabê? Îden ev her du nuqte gelek gelekit muhim in, êk vêt bo Xwedê Teala bit ya dî ser rêka pêxemberî bit silavêt Xwedê ser bin. Her emelek nuqta duê ji gelî bira bizane, Her emelekê salih Rebbil Alemînê bi rizqê me kir û Xwedê Teala şiyan da me û me şiya bikin, ew ê bizane kerem û fedla Xwedê Teala, Xwedê Teala tewfîqa te ya day tu bikî. Eger nivêj bit, eger rojê tu Remezanê bit, eger dana zikatê bit, eger hec bit, her tiştekê neyne eniya ew ê diya xwe mêraniya xwe bêje Xwedê Teala harîkariya min kir, Xwedê Teala tewfîqa min a, Xwedê Teala ev emre û izne da min ku ev şêm Ez ebdîniya Xwedê Teala bikim. Tu hizir bike ew ê Rebbil Alemînî ev tişte meselen nekirin, ne rojî, ne nivêş, ne hec, ne zekat. Ewî Rebbil Alemîn jî neviyaya ew bo biket. Xwedê Teala minet bi keşmenî ne gelî bira. Xwedê Teala Xeniyûn Hemîd e. Li vê rê heku mirovî daîmen hawar kita Xwedê Teala ya Rebbî Xwedê tu me nehêlî bi hêviya nefsa me be. Ya Rebbî tu harîkarê min bî. Ya Rebbî tu tewfîqa me bidî. Ya Rabbî Xwedê Teala tu berê me bidî ebdînî û îtaetê xwe me berê me ji guneh û xirabiya wergêrî. Eger ev e ne Xwedê Teala tewfîqa mirovî bide mirovî neşê. Çiku li vêrê şeytanî mewcûd e musallet e û nefs jî harîkar ye ku şeytan heku mirovî Rabbil Alemîn mirovî pêl te pîviya nefsa mirovî ya şeytanî be şeytan dê mirovî tîlaketiyê de bid. Ji ber hindê ayeta Quranê behsê wan ebda dike dibêje Înne îbadî leyse leke aleyhim sultan. Ev mirovêt xwe bi Xwedê ve girêdayîn, ebdêt wê salih ve Rebbil Alemînî nahêlin mecal nate şeytanî seytereyê ser bikin. Û Rebbil Alemîn çi behsê pêxemberê me dike silavêt Xwedê ser bin. Bijit welewla en thebbetnake leqed kidte terkenu ileyhim şeyen qelîla. Ev e bêjit me tu yê thabit kî ser vê rêkê. Heger ev e bo pêxemberê me bi silavêt Xwedê ser bin e'zemî pêxemberan e. Ba em em gelekî zeîf in. Vêr mustemir gel wî îbadet û taetî. Tu gelek hawar kiya Xwedê Teala ku Xwedê ji te qebîl biket, Xwedê Teala sebatê bide te. Ji ber hindê daîma Pêxember çi digot? Ya muqellibel qulûbî sebbit qelbî ala dînîke we taetîke. Ev dua hene mustemir vê bête kirin. Gelî birayet ezîz li vêrê bêjin sehabe Xwedê jê razî be wextê li hec mesela Remezan te bo nimûne gelek dua dikin bigehte Remezanê. Çend heyvê dî jî gelek dua dikin ku Rebbil Alemînê ji wan re qebîl biket. Ji ber hindê Îmam Elî Xwedê Xwedê jê razî be dibêje la tehtemu li qilletil amel. Gelek xemê neke ka te çend kir, te çend zêde kir. Bila bes xem û xiyala te ew be ka Xwedê ji me ji te qebîl kir an ne. Xwedê Teala ji mirovî qebîl kir an ne. Ibn Mesûd li vê re axivnekê dibêje dibêje eyyuhel meqbûlu henî'en leke. Ew ê Xwedê Teala ji te qebîl kir bo te pîroz bit. Yanî eva henê û ewê Xwedê Teala ebdînî yanî îbadet û taetê wî qebîl nekirî, bêje ceberallahu musîbeteke, Xwedê Teala harîkarê te bit, yanî çiku te'bek bir û nexweşiyek bir û dimayê Rebbil Alemînî jê qebîl nekir. Rebbil Alemînî ji vê rê Xwedê Teala ji kê qebîl kir? Innema yeteqebbelullahu minel mutteqîn. Vêt însan daîmen daîmen berê xwe bide Xwedê Teala. Em dên êk ji wan esbaba ew çi sebeb in mirov şêt, Peyda kir dev xwe da bizand emelê mirovî qebîla. Nuqtayekî gelî birayet ezîz bêjte edem rucu île zenbî ba'de ta'a. Yanî subhanallah gele cara însan di remezanê de gelekî murettebe û nivêjê tu û cemaetin û terawîha û yê gelek sedaqata dikit gele dua dikit. Bes yê li hîviyê heku Remezan xilas bî da bi zibir te kar û emelê xwe yê xirabî berê be. An hindek hema bes Remezanê bi rojî ne. Dê hema Remezan derkevt rojiya jî têl nivêja jî têlit. Eve ne elametê îcabî ye, eve ne elametê hindê ku Xwedê jê razî ye. Ji ber hindê Yahya ibn Ma'in alimekê berketî dibêje men istaghfara bilisanîhî ve qelbuhu alel ma'siyetî ma'qûd. Ew here bi ezmanê xwe bêje estagfirullah estagfirullah bes dilê wî hind bi şewq e ku xirabiya wî guneheke dilê wî de hey û divê carek dî bi zivir tê ve bêje me'qûdun û ezmu en yerci'a ilel ma'siye ku divê bi zivir te ve ba'de şehr ve ye'ûdû bere Xwedê dibêje te tê dê çilê dê ziviret îbadetê wî hemî jê nayete qebîl kir çiku wî inyeta tewbê neynaye wî inyeta îney fetreyeke ew fetre bor dê carek dî zivir te Berê wekî berê wekî dibêjin eva hevêt însan êkiş elamet e ku mirov toba mirovî qebîl bibit, îbadetê mirovî qebîl bibit, mirov ne zivirte wê guneha berê. Yanî mirov çêtir bit mesela ev Remezan hat me îbadet taetê xwe hemî kir ku wextê Remezan xilasit bit piştî Remezan ne ew zelam bit yê berî Remezan. Baştir lê bit mana wê. Baş dilê bin. Nuqta duê gelî birayet ezîz, El wecel wel xewf min edem el qubul. Vêt însan gelek bi tirs in ka eceben ku eva wî kirî qebîl e an ne. Çiku Xwedê Teala di ayeteka Quranê de dibêje, În tekfuru fe innallaha geniyun ankum we la yerda li ibadihil kufr. Heku însan kufriyê bikit ev miletê henê an em bêjin kural ardî hemê xweş ademî heta qiyametê hemî kafir bibin. Hemî dereca şeytanî de xirab. Ma dê çi zararê li Xwedê Teala? Ma Xwedê minetê bi kêş me heye gelî bira. Xwedê Teala minetê bi kesê nîne. Xwedê Teala zengîn e. Ev îbadet û taetê em ê dikin bo me ye. We îlla çi feydeyê tu nagihînê Xwedê Teala. Wela yerza li îbadil kufr. Xwedê heş hindê jî nakit însanekî kafir bit. Hejê nakit. We în teşkurû yerzahu lekum. Eş şukr eve çe însan bi zivirta ebdîniya Xwedê Teala. Carekê Aîşayê, Xwedê jê razî be, dayika Bisilmana pirsyarekî ji pêxemberî kir. Ev ayeta dixwend bi Wellezîne yu'tûne mâ âtew ve qulûbuhum wecile ennehum îlâ rabbihim râci'ûn. Got min got ya pêxemberê Xwedê ev ayeta henê ev ê îbadet û taet kirin ve qulûbuhum wecile yanî dilê wan bi tirs e. Ev e kî ji kin? Ev e ew in ew ê ereqvexwir in, zînaker in, dizîker in, ev e ew in. Îna pêxemberî gotê la yebnete Sedîq. Ne kiça Ebû Bekrî, kiça Sedîqî. Welakinnehum ellezîne yasûmûne ve yusallûn ve yeteseddaqûn. Nivêjker ew, rojîgir ew, hec û umre û ev tiştê hemiyê teyn, belê her dilê wan ê bi tirs e ku Xwedê Teala jê qebîl jî nekir. Her dilê wan ê bi tirs e Xwedê Teala jê qebîl nekir. Ev ê tej ber hindê her îbadetekê dikir pitir xwe diwestînin, pitir toba xwe nû dikit ev ve. Carekê pisyarê ji alimekê berketî hate kirin Hatim el-Asam. Gotî tu çawa nivêja xwe dikî? Îna Hatim el-Asam eve cewabe da gotî ukebbiru tekbîran. Wextê ez dibêjim Allahu Ekber. Yani Xwedê û ma ezameta Xwedê û mezinatiya Xwedê tînme pêş çavê xwe. Wextê ez el Fatihê dixwînim, Quranê dixwînim dî ve eqra'ul Qur'ane bi tertîl. Ez bi dilê xwe kelîme kelîme fehma wê, mena wê we erfe'u rukû'en wextê ez çûme rukû'ê ez gelek xweş dikînim. Wextê ez rukû'ê re çûme sucdiyê ez pitir xweş dikînim û zelîlê dikim. Û ez berê xwe dimê ez wesa hizir dikim biheşta rexê min ê rastê û cehnemê re rexê min ê çepê. Û ez berê xwe dimê ku Ke'beya nabeyna her du biriyê çavên min de û Melikil Mewt yê ser hindavî serê min ha di ruha min stînit û ez bi berê xwe dime sîrat ez ê ser sîratê çim vê hizrê dikim û Melekil Mewt yê li hindavî min gunehên min hemiyê li gel min gunehên min ê li hemiyê li gel min û ez ser hindê re ez berê xwe dime çavê Rebbil Alemîn yê li min û nivêja min ez nivêja xwe wextê ez silav vedim ya ji min ve ez êdî nivêja kadî nakim ez dê mirim. Aha ez vê nivêjê dikim, ez gelekê bitirsim. Ez nizanim roja qiyametê Rebbil Alemîn dê bêjit ka qebîl ke an jî nivêja wî nav çavê wî bide, me nivêja wî nebide. Subhanallah heku me nivêjê xwe wisa kirbana û ka nivêja me û ka nivêja vî camêrî vî vî alimê berketî. Em gelekî ji ferq bin ji wan e. Me nivêja hey bes nivêja me ferq e ji wan e. Me rojiya hey ferq e ji wan e. Ji ber hindê ew xeyrul qurûn bîn. Ew mana nivêja wan tesîr lê dikir. Nivêja wan berê wan ji xirabiyê da wergirtinê. Xirabî netîna ji ber vê nivêjê mana nivêjê tê digehiştin. Nuqta ya duê tirsa ji Xwedê Teala ka dê ji min qebîl kit an na. Nuqta duê heger te dît emelê te salih meselen bo nimûne te heyva Remezanê girt. Şewqek bo te çêbî wekî hedîsa pêxemberî û etbe'u sitte min şewal te bi xwe şeşik jî girtin. Ev e elameteke ku Rebbil Alemînê ji te qebîl kirî çunku emelê salih emelê salih emelekê diyê salih dikêşit. Emelekê diyê salih ber xwe ve dikêşit. İnne alametel qebûl ta'a en yuweffequl ebdu li ta'atin ba'deha. Ku te tu zanî ku Remezana te qebîl bî ku eva henê berê te dê te hindê tu hindek rojiyê dî jî bigirî. Mesela qebîlkirina nivêjê dê berê te te sunneta jî. Heca te dê berê te te umra jî. Zikata te dê berê te te sedeqet îzafiyê zêde jî. Eva henê gelek ya muhim e ku mirov dê tiştekê ji xwe zanit ku dê zanit ka emelê mirovî qebîlî ye an ne. Çunku bêjit el hesene herek yani ew sedeqa tu dikî an ew îbadetê tu dikî ya dî dibişt min jî li dîv de bike. Netîca xirabiya gunehê jî guneh gunehê dikêşit. Ka çawa emelê salih emelê salih dikêşit, guneh gunehê jî dikêşit. Ve neûzû billah. Îna nuqta çarê heta em zanin ku emel û taat û îbadetê mirovê qebîl e, mirov gelek xwe mezin nedeyînit ku hindî te kirbit çi nîne, kêm e. Beramberî ew ya Rebbil Alemînê. Tu ne berê xwedî te tiştekê mezinê kirî. Tu her kêmasî berê xwedî çunku tu subhanallah her îbadetekê tu kî lazim e dî bije bije estexfirullah ser wan kêm û kiyasiyên mirovî dikirîn. Ji ber hindê ayeta Quran biştî ya eyyuhel muddethir qum fendir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fettahir ve rucze fehcur ve la temnun testekthir. Tu hindî bikî tu ne hindî sehabanî û ne hindî pêxemberî silavet Xwedê ser bin. Bo xwe bi gelekî nedeyne. Her tu bizane eva tu dikî beramberî ezameta Xwedê beramberî kerem û merdaniya Xwedê Teala nabite çi tişt. Nabite çi tiştê henê. Hesen Basrî dibêje la temnun bi emelîke ala rabbike testekthir. Çi cara nebêje min hindeyê kir min hinde nekiriye. Çunku heku tu bizanî Xwedê çendî mezin e û rehma wî çend e û nimetê li gel me kirî çend in eva tu dikî çi nîne. Her bo her bo mirovî jî ke çi tiştê ew ê diyê naê te beramberiyek muqabil nîne. Ji ber hindê heta Pêxember silavet Xwedê ser binê dibêjit bêjit çi beşer naçte beheştê emelê xwe. Îna got heta tu jî ya pêxemberê xwe tu gotî heta ez jî. Len yedxule cennete ehede minkum bi ameli qalu wela ente ya Resulallah qale wela ana illa en yetegammedeni Allah bi rahmetî. İlla Xwedê Teala rehmê me bibid. Eva ha gelek ya muhim e. Da mirov xwe serserê kesê mezin nekit. Da mirov hizir nekit ku mirov tiştekî mezin e. İnsanêt ulemaêt Rabbanî daimen mutewazien daimen yani em bêjin xweşdikiyênin bo Xwedê Teala û ebdîniya Xwedê Teala dikin. Heta nimûneka caniya hey bêjit Pêxember bêj Cibraîl aleyhisselam gote min zalamek hebî wextê Benî İsraîliya de Rabbil Alemin 500 sala emir dabî. Cezîreyekê de bî aveka kaniyeka şirîn he bo derê xizbî û hinarek her û îbadet dikir. Ne mecalê gunehê. Heta wextê da min jî got ya Rabbî min sucdê de bimirîne. Wextê hîsabay gote çawa emelî gel te bikim? Gotê bi rehma xwe an jî bi emelê te got bi emelê min. Îna biştî hemîn hat beramberî çavekê. Subhanallah fi'len heku tu çavî hesab kî an çavê dî an guhê dî an destê dî gotê ebdê min. Gotê eva anê şunî zanî ku emelê wî yê 500 sala muqabilî çavî nayê pa kanê avê û kanê wê hinarê û kanê wê yani ni'metê Xwedê Teala hema mucerred Xwedê Teala tu çêkê Musulman ve ni'meteke mezin heqê wina derkevt. Xwedê neke em hemî ebdîniya çêl û dar û ber û golka me kiribam da çi kim wê gavê. Noqta pêncê mirovê Musulman gelek heş îbadetî û taetî dikir kerbê tu wî ji gunehê ve dibit ev ji elametek ye. Ji ber hindê yek ji duayê tu ane eve bîn اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان. يا ربي تو إيماني وعبادت وطاعتي حجي كرنا بكدل مدى. يا ربي نفيانا خرابية وقلناه. Her tu wê neviyana wî ji deme zêde kir ku em xwe nêzîkî wê gunehê nekin ya Rabbî. Nuqteya karîgerî bira heta tu bizanî emel û îbadet û taetê te qebîl e, er-reca daîmen mirovî ew hîviya hey Xwedê Teala dê ji mirovî qebîl kit. Mirovî ew hîviya hey Xwedê Teala dê me efî kit. Mirovî ew hîviya hey Xwedê Teala dê me ji hisab kit ji ehlê beheştê. Eva henê ji ber hindê wextê Îbrahîm eleyhîsselam wî kurê xwe Îsmaîl eleyhîmesselam Kabe avad kir. Îna dabişt ve îz yerfe'u Îbrahîmul qewaide minel beyti ve Îsmaîl Rabbena teqebbel minna inneke es-semî'ul el'elîm. Ya Rabbî tu ji me qebîl bikî. Daîma piştî her îbadetekê û taetekê tu jî bêje Ya Rabbî tu ji me qebîl bikî. Em jî dibêjin Ya Rabbî tu ji me qebîl bikî em ebdê te ne. Ser vê zuefa me, ser vê xeletiya me, ser vê gunehên me Ya Rabbî tu li me borî şiyanên me ev ne. Noqteya karî ku da tu bizanî îbadet û taetê te qebîl dibit ku Rebbil Alemîn bo mirovî sehl dikit. Mesela Remezan çû hemiya digotî mizgîniya wan bî ev Remezan çenda serî bî. Tu Rebbil Alemîn tewfîqa te da tu şiya tu hatî xutbê. Rebbil Alemîn tewfîqa te da tu çû umrê. Rebbil Alemîn tewfîqa te da tu çû te zekat û sadaqat û xêrê xwe kir. Rebbil Alemîn ber mirovî sehl dikit, şirîn dikit. Ez ji ber hindê ayeta Quran çi dibêje feemma men e'ta wettaqa we saddeqa bilhusna fesenuyessiruhu lilyusra ve emma men bexile westaghna ve kezzebe bilhusna fesenuyessiruhu lil'usra. Rabbil Alemîn ber mirovî sehl dikit û şirîn dikit. Nuqteyeka dî ji gelê bira hejêkirina mirovê salih. Eva henê ji elameteke ji elametê mirovî divêt wekî wan bid. Rast e ne dereca wan ne. Em hej mirovê salih dikin. Heke tu wextê me de teyn, wextê berî me de teyn heta tu digehiya yanî tabiîna û ulema û sehaba û pêxemberî û silsila pêxembera hemiya silavê Xwedê ser hemiya bin. Eva henê gelek gelek ya muhim e inne ewthaq urel îmanî en tuhibbe fillahi we tubgîze fillah. Yanî çê nabe mirovê Misliman biçit gelekî Iraq û haşe dîwanê pîçatiyê heval înyayî bikin. Tu ji bo xwe hevalekî salih namî feydê te yê dinyayê axretê de bibînî. Yanî mirovê salih hevalîniya wî feydê wî axretê pitir e ji dinyayê de. Û mirovê xirab hevalîniya wî xwe zerara dê bo te di qebrî jî de êt û zerara dinyayê jî ya tê de heye. Îden vêt ev mufareqa nabeyna mirovî de hebin. Tu bizane tu kî yî. Ku te zanî tu kî yî, tu ji salih anî, tu yî baş î, tu yî çak î, vê tu hevalîniya xirab a pêlê. Ku tu bizanî tu yî xirab î, Xwedê nekirî, eh tu hingê hevalîniya kê bikî ya durist e. Nuqta nehê însanê misilman gelek û gelek îstîxfara bi xwe bikêşit. Ewa piştî îbadetê wextî mesela piştî nivêj tu xilas bî dê sê car estexfirullah, estexfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Heta mesela bu piştî umrê an piştî hecê an piştî ewê diyê ew xeletî û kêmasiyên mirovê di îbadetî de kên da Rebbil Alemîn mirovî borit. Ayeteka Quran behsê hecê dikir thumma efîdu min heythu efada nas westexfirullaha innallaha gafurur rahîm. Gelek mirov îstixfarê bikêşit ser wan xeletiyê xwe. Nuqta exîrî gelê birayet ezîz el mudawame alel e'mal salihe. Mirov gelekî berdewam bit. Emelê salih Rabbil Alemîn Celle Celaluhu wextê Remezan day Rabbil Alemîn heyvê dî jê day. Divê tu ebdîniya Xwedê Teala di Remezanê de bikî beste 11 heyvê dî jê te her Xwedê mewcûd e. Wextêngê Ebû Bekî fiqhê wî yê ciwan îna bere xwe de xelkekî gelekî aciz e û sehabe ji ber mirina pêxember jî îna çi gotî? Men kane ya'budul men kane ya'budullah fe inna men kane ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qad mat. Ya ebdîniya Muhammedî ki Muhammed mir. Men kane ya'budullah fe inna Allah hayyun la yemut. Men kane ya'budu şehr Ramazan, şehr Ramazan çû mana. Men kane ya'budullah hemî carey mewcûd e. Hemî wexta dey mewcûd e. Hemî zemana dey mewcûd e. Îden berdewamiya muhim e. Da roj bo rojê te teslîm kir. Roja te eve de wereqeyeke dê te nivêsînê de roja qiyametê xwînî. Re wereqa te bila ya vala nebit. Ne hema wereqêt Remezanê tijî ne sîh wereqê te bes baş e pa ka 300 wereqê dî yê sala te emrê te. Manê ewa wextê bişte te iqra kitabeke tu dê rojanê xwe emrê xwe xwînî. Îna pêxemberê çi gotî sahabê Xwedê ser bin? Behsê vir bij ehebbul e'mali ilallahi edwamu we in qel. Xwedê Teala bo xwe çend îbadetekî hind şiyan hindî şiyanê xwe hindî şolê te bo te mesmûh e bes berdewam be heta mirina te ser bit def Rebbil Alemîn ya xweştir e û pitir hecê dikir ewa mesela mirov hindekê bikir gelek evro kir subehî hêla. Te bi xwe hinde sunet kir, te barê xwe geng te dû muteqetti nebe. Hindekî bo xwe bike, hindî şiyanê xwe bes berdewamiyê bi dest ser wan emela. هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه انه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال برادو إعلان الفيديو أو نايا چیت بجن وانا دو ویدیت هن روژا صبحی و اکشنبه صبحی ساعت ایکی و چارێکە که دێ هاریکاریا چنەوێرێ وەکی ئەو دێ تەوێری هاریکاریاوان مەدرسەت ئیسلامی کرد دێ شەنبیە ال ICT بێت والإكشنبه دێ المسجد فاروق بێت ساعت هەفتێ حتا ساعت پێنجێ ساعت ئێک و نیو دێ ICT بێت ساعت پێنج دێ مسجد فاروق بێت. صباحی جامعة ما ویره ساعت ده و نیوه حتا 12 و نیوه اوید وید ناوی عیال خو بنویسید بو Sunday school بلا كلام كد بيتا ویره. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا اتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا اعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. السلام عليكم. پروردگار طاعت و نوێژی جمعە و هەموو لایەکتان قبوڵ بێت ئینشاءالله، هەموو لایەکتان مەحفوظ بن. هەر دوو ئەلان هەیە ئینشاءالله. وەکو ئەزانن State of Tennessee voucher ئەدات بۆ قوتابیانەی کە لە public school دەچنەوە private school، و ئەوەش قوتابخانەی کەنیسەکان و مزگەوت و سنیگاکانیش ئەگرێتەوە. Nashville International Academy یا مەدرەسەی ئیسلامی لە شارلوت پایەک تێگەشتی سمینارێکیان هەیە. لە بەیانی May 6 لە سەعات 1:15 لە Islamic Center of Tennessee. هەروەها ڕۆژی یەکشەممە لە مزگەوتی فاروق نفسی کاتا سمینار لە سەعات 5 ئێوارە سمیناریان هەیە دەربارەی ئەوە چۆن بتانی ئیستفادە لەو voucher انە بکەی ئەگەر مناڵەکانی خۆت بەرنە Islamic school، بۆ ئەوەی کە state ی Tennessee پارەی بۆ بدات. بە هەروەها Sunday school ئینشاءڵڵا registration هەیە بۆ Sunday سەلاحەدین Center Sunday school لە بەیانی و دوو بەیانی ئینشاءڵڵا لێرە registration بێ مانگی 8 دەست پێ Dear brother and sister, we have two announcements for the Islamic Nashville International Islamic School is accepting the voucher from the state of Tennessee. Registration will be on Saturday, May 6th at the Islamic Center of Tennessee from 1:15 p.m. and also on Sunday, May 7 at 5 p.m. at Faruq Masjid, Faruq al-Masjid, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.